Pernah dengar kucing mendengkur saat tidur atau dipeluk? Suara rrrr itu namanya puring dan bukan cuma tanda bahagia. Faktanya, kucing juga mendengkur saat sakit, stres, atau butuh penyembuhan. Penelitian bilang, suara ini punya frekuensi 25-150 Hz yang bisa bantu regenerasi tulang dan luka. Jadi, puring bukan cuma lucu, tapi terapi alami dari tubuh mereka sendiri. Dan yang paling manis, kadang mereka puring juga buat nenangin kamu. Suara kecil, kekuatan besar. Subscribe buat fakta unik lainnya.